Ronde abananchi kurwasa chinsemo cha Sironga Mabundu na boigo chinsemo cha Malindime abogichora ebunge West Mugirango e county ya Nyamira niko bagendete kogokera umuroberio hoyo gendete boniga bokoroisi wa wepara ekurwa chinsemo cha Sironga epare iyo konya yarentre mechando emenge bono nigo irache kokonya abananchi abo ase wodi yabo gichora kwegenderia ase emeroberio yabo Murikito Steven Nyarike mbone nasanga negati y'abananchi abo arbotirwa ya senchere wikira Abamenyi naboigo abare abatumeki bepare kubwatania ensemo ya Sironga gocha Marindi gocha Mabundu goikabo bembe ase wodi ya bogichore bunge ya West Mugirango ya Nyamira mbare ne kibako kera ega yepare yo korosiwa na kobekwa moro ase pare yo konyora yabeire getange kenene kyobo sombi anene mono haso koire chae ase factory ya Gianchore naboiga baremi koire bimeri bya base chiro ngoro kumagire kyabuga wone no Sironga gaiga twagokire koroserigwa ipara umuchando bono tubwata maga ibintu abana bakoreta barutanjira bono ntobe tukulinda buye no ni ntu abana inchi ipare kuro yanda baka mugundu rwa Isironga korusironga agenda baka mugundu ma chigari chikukwama bono agenderera magenderera maya twaro tubikira makarabati utubikire bya tokogete kurumeito ande togotebanya sao na agenderera karaki utubikira makarabati na togenda ko twaro moro yu na nigi samurwanire gisemo cyose twatebire mbiya mono igazi twarorire twagokire twigure biya ikera ko nyabare tucande rere kare ko eteka yani imbore ko eteka bane kandi wende chiro ebare wa transfer ne komo abantu b'ikipikipiki bagacandika muno lakini bono muna umeshimiwa rosirie pare ndene kemana muna epiashara byose mbigendera pare yuerense yo mojo West Mugirango Moske Steven Mugaka nyanigo haso korema kwaye nigo abamenyi bagokire getambukiro kyo mujumbo yo kubwatoka kigas cya maboko gochia ase abamenyi betana ine pare yo Justin pare ye buna yari miruga twara rembia agini ngagi ya mage ya kalemiru makarabati ata ikobe ko macha ira na para ana je para akibone round ye para nero serious standard diamono na nduto anyorera niriega asi tu anyorera bese kubatakana no korosi wa wepare yo hiye konyora yabere kegosumbwa abamenyi igabamenyi ko mo bagendera ko keregetambo kiruki mujumbo yu Steve Mugaka na kweranga gagendere kuligereria chipara sobo ime yebunge yo anenguru gutoisike mosi nkano ga Sironga no tuli para ga tokunya ko irigeria makarabati ngutu chandale chama cha terema lakini bono njengo te yu muchumba okorire gasindi egento bono komotebia cha tuma babura batuigurire ga Sironga makarabati na roraria makuru tugotaka batorose ikipara asense moyo mujumbe Steven Mugaka ka ukwana nesimi gocha Asensoko TV nigere sirenga nige wodi ya Bosamaro chipara che ikiranire ekere wodi ya Bugichora bone ga chipara ao chigendete ko bachikorigereriwa kiraboigo asabirenga bamenyi be wodi ya Nyamaiya nga matukare bosio na chigo chicho irigo cha korosia ne para ya biru mochando ya miruka getari go ikanya kenimo tagete kubori abantu ba West Mugirango amabera asoko nyorwa korosia kipara cyabo asesa uriyo gutenera tumanyete twese gwarege ubututukano so mu president ya cyagutujorera aba engineer bari gutenera kipara cyeto lero umuchumbe ngotegere rwale umwana inki ngotegere rwale yoye quality y'ikipara to korosia amakawaida mweso kya mwakwana ngigas murucheko korwa negasi watu value for money asabira mabera ase ipara ya miruka kogenda gitari kogenda nyakenimo ipali dinero chuiki kitaraira ivere nero ngwanswere ekroto gukuna mabono okora kipara kintigali kire ase wodi ya Nyamaya Steven Nyarike mbone Ensoko TV county ya Nyamira.